ekki sjá það. Byrjaði að skóla svo vel á hann, svo náði ekki út og ég bara svona datt allt niður hjá mér. I stand up, I take sitting down. I don't like sitting down. Can I stand? Yes, you can. You're going to have to stand for I hope not. I don't know, I'll finish the game quick, hopefully. Yes, come on. I'm throwing the same nuts. hver áttu þér að búla. Ég. Þetta er þannig á planinu. Ha? Þetta er á planinu. Stelpan kom inn. Ha? Fór stelpan. Já.
kjafta. Það er shot. Close, you know. It was the same.
I was just I just dressing pulled up. Yeah. Kom on speed time. Vi börjar på. Sax
byrjuðu 1984. Já, djók. Ég er búinn að byggja það.
43. 44 46. 46.
63. Þessi. 40, 59. Já. Var ég ekki 63 eftir? Það er bara bekk hérna. Það var þenn eftir. 63. Já, er þetta ekki 63? Fjórir pluss 19 pluss 14. Má ég gera cancel, þannig að ég get ekki vitlaust. Ég hef ekki bara gert þetta. Allt er góð. Ég bara reiknaði ekki svo rosalega upp. Ég fannst þetta bara að vera bött. Fattaði ekki að vera að klára. Það var síðast að vera þarna fjóri.
Til reiknið við allt í góðu. Við sjáum líka svona.
náði ekki að gera það. Nei, ég var það gott comeback. Skipta ekki máli þegar hún á hún ekki. Þá var hún bara í kúrtir kaffið.
ekki vel byrjað það?
Helga. Þú átt að skrifa það. Þetta skrifa hérna? Já. Ok. Já, það er það. Þriðji? Rúti hann? Hún var ekki farin sko, hún fór ekki náðan. Hún ætti að vera Reykjavík. Hún var ekki farin sko. Þú.
Ég veit það. Þú finnir okkur. Það setti tónin inn. Líka 3. Þetta er alveg sko. Einu leikur undir 50 eftir dag sko. Hvað er þetta? Ættu þessu. Rocksolidin.
Kennir þetta skoðstu leikur? Fyrsti leggurinn fór alveg með þetta. Já. Hvað er annar leikur? Jesus. Já, fullið.
úrslit núna bæði á mér. Hvað sagði? Já, þér. First. Ég bara í leggkafla 2-3 Nei, ég var ekki þátt líka. Nei, ég var ekki þátt líka. Ég gat ekki tekna sér hvernig ég átti að losa mig. Annarkvort losaði það snemma eða þá svo lengi. And then
Ja. Þetta er æfing.
One take. Back to back. One take. Á ég ekki smæla? Brosa. Ekki verið fíl. Nei. Bang. Nei, það er two take. Nei, ég er ekki. Darri, one take. Get. Kunnilega. See how many hands I got. Ægi. Getting. Getur. Það gengur svo hratt eða? Já, ég er alltaf að láta hús eru 6 metra sko. Svo er það jú, það er náttúrulega ekki fyrir að falla og hann er alltaf líka og eitthvað svona. Svo núna, þá var ég hérna og það er að vera húsar og það er ekki að koma næstu hjálpa. Það er sem að kaupa bara á myndi á. Ég veist að það sko til að við erum með saman leikur sko.